Halo guys, ketemu lagi di channel aku Jalza Putri. Dan kali ini aku akan ngehaulin squishy aku. Oke, kita Oke guys, jangan lupa di like dulu, komen, share, dan yang paling penting adalah subscribe dulu ya guys. Oke, kita pilih squishy yang pertama, yaitu squishy haul Pet Zoo Pink Panda Ban. Oke, ini kalau kalian lebih penasaran, aku akan membukanya. Di sini tuh tagnya kayak di double tip gitu, ini susah. Ini dia, ini warnanya agak ke pink. Ini ada tagnya. Kebalik ya guys. Gini. Oke, gini. Squishy tag. Oke, let's see aja kita yang squishy haul kedua. Panda Galaxy. Kita buka. Let's get started. Logonya kayak bubble gum. Kita buka aja. My god, dia slow. Soft. Dia tuh soft banget. Oke, kita lanjut ke squishy yang terakhir. Adalah kue bulan. Dan kalian juga bisa disebut literally. Oke, kita buka. Slow banget. Aku buka lebih jelas lagi. Baunya kayak milk gitu. Enak banget. Itu enak banget buat di squish. Contohnya, liatin aja. Enak banget buat squish pokoknya deh. Ini dia. Dia tuh soft and slow. Oke guys, segitu aja videoku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dadah.